12 Ramchandraghat ADC constituency ni bisingo khoroksa bukhuk nobar kotobo nok baima bai khwnawi TTAADC ni EM borom gwnang Sohel Debbarma tini bini sak baithang ni rang bai bini nokno tangnani bagwi thanglaikha tei logio YTF tei Tipra Motha adongrokno twiwi. Bwskangni salo obo hai kheno chubawi thangnai hinwi bo sakha EM Sohel Debbarma. Norok nainaidi chini koktwmao. Chwng tongo le. Buji da? Ta kapdi. Chwng tongo. Adini nang phaikha ble. Buji da? Ta kapdi. Chwng norok sanma se rimaya phano. Je mama se nang bai khai thani. Abo chini daityo. Buji da? Abo sarkarni hoite bo chwng nono inani bai chwng daityo. Buji da? Abo kha kwrak wngnai nwng cherok bai nwng teibo kwrak khlai nwng. Bwswk ang nang. Buji da? Aswk kok thang. Buji da? Tamo. Puilano chini media friends rokno belai kheno hambai. Chwng chini Ramchandraghat ADC constituency ni bisingo khopjak. Chini South RC Ghat ADC village committee ni bisingo chini Alwa Kalugo chini bukhuk khoroksa bini nobar kotor phaiwi nok bai thangmani bagwi tini bini nogo phainai phaimani yagulo chwng nukha je bai bo belai kheno kosto wngkha tongna jaga kwrwi. Tei chwng khwnakha bini mungwi sorkari nokbo sanction wngjak, but maya kho bo. Phiyaba bo a nok maya swkang bini nok belai kheno kisa kwplang tongmani bagwi bo tongthai jaga kwrwi thangwi khwnawi chwng tini bono tin pailaiwi chwng tini bono nok tangrina chwng bebsa khlaikha apatoto. Bo a nok maya sani bini o nok bo tongna tongthok bo khoroksa bwrwi borok bo chukjaya wng tongma jorao chwng joto phaiya khe chwng bono tini omo hai jora rimankha, aboni bagwi chini joto leaders no ang belai kheno hambai rwo, chini amchaini joto lukurokno ano ang borokno hambai rwo, tangkhe borok saharma bai ang saimankha je chini amchai khoroksa bukhuk belai no birman kwlai tongo. Aboni bagwi tini jora kesepni bising phano chwng bono nainai phailaikha. Tei bwskang jorao bini je o government hoite bo je nok sing sing tongmani, abono bo chwng bono dakti dakti rinani bagwi chwng officially chwng kok salainai. Phiyaba chwng omo hai chwng chini amchaio chwng jwngjal tongkha khe chwng kwbangma chini leaders rok bai chwng sak thangwi khlaiwi tongo, aboni bagwi chini leaders rok belai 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 hambai rwo, chini amchaini lukurokno belai kheno hambai rwo, jate logi logi no omo hai khe chwng chini bukhukno chubai manmani bagwi omo hai khe chwng khoroksa khoroksa chubamani bisingtwi chini bubagrani hamari bai bini naikol phang bai chwngni amchaini joto lukurok chwng omo hai naikolwi chubalai tongo. Hambai.